croeso cynnes i chi i'n cyflwyniad ni heddiw. Lona Mason ydw i, a dwi'n graffeg sgrin a sain yn y llyfrgell. Ac erbyn hyn, dwi wedi bod yn gweithio yn y Llyfrgell Genedlaethol ers dros 27 o flynyddoedd. Felly, mae'n amlwg fy mod yn mwynhau gweithio yn y llyfrgell. A dwi'n digon ffodus o fod wedi gweithio efo casgliadau gwirioneddol ddiddorol a chyd-weithwyr ymroddgar a gwybodus. Wel, mae fy nghyflwyniad i heddiw yn edrych ar sut mae merched wedi creu neu wedi ysbrydoli gweithiau yn ein casgliadau. Rwyf wedi canolbwyntio ar ferched er mwyn rhoi rhyw fath o ffocws i'r casgliad. Dwi am ddangos i chi'r amrywiaeth sy'n y casgliadau a byddaf yn edrych yn bennaf ar eitemau darluniadol, sef yn lluniau a'n ffotograffau. Ond yn fwy na dim, dwi am rannu um, y pethau sydd wedi tynnu fy sylw fi a rhoi mwynhad i mi. Ond cofiwch chi, mae dim ond tamed bychan iawn dwi'n drafod heddiw, oherwydd da ni'n sôn am gasgliadau helaeth iawn yn y llyfrgell. Mae cyfle i chi holi cwestiynau yn ystod y sesiwn yma, a fe atebaf nhw ar y diwedd. Cyn i mi anghofio, dwi eisiau diolch i'n cyfieithydd ni Osian heddiw am ei waith ac i Nia sydd yn cymr cymedroli ni. So dyma ni. Mi ddechrau yn llun gyntaf. A dwi, dyna ni, di mynd i'r sleid cynta. Dwi'n ymddiheuro am unrhyw fath o bethau technegol sy'n mynd o'i le hefyd. So dyma ni, beth sgenna ni ydy sampler. A mae sampler bach, wrth gwrs, ydy gwaith nodwydd wedi'i greu gan ferched, merched ifanc fel rheol. A be 'di o ydi tamed o frodwaith sydd yn cael ei greu fel esiampl o allu a dawn merch. Ac yn yr achos yma, da ni'n gwybod mae Mary Jones sydd wedi creu y sampler yma yn 1826 pan oedd hi'n dair ar ddeg oed. Mae'n dangos i ni bod Mary Jones yn gallu defnyddio pob math o bwythau, mae'n enghraifft o sawl pwyth yma yna. Mae yn nodweddiadol, mae sampler yn dangos um, llythrennau, so yn fan hyn mi gewch chi ddau bennill. Mae hi wedi ffurfio siape, mi welwch chi fan hyn mae 'na goed, mae 'na benhigion, ci, llew, melyn wynt, amrywiaeth o bethau. Mae'r ymylon wedi addurno yn neis iawn ac yn draddodiadol maen nhw'n rhoi eu enw a blwyddyn ac yn yr achos yma oed ar y gwaelod. Mae hefyd, wrth gwrs, yn dangos bod Mary Jones yn adnabod ei Beibl, oherwydd mae hi 'di dyfynnu yym dwy bennill bach yn fan yna sydd yn grefyddol. Mae 'na tua dwy da, dws, mae tua hanner dwsin o'r sampleri yma yn y casgliad. A maen nhw'n ddiddorol, gan eu bod nhw'n rhoi cipolwg i ni o sut fydde merched ifanc yn treulio eu amser hamdden. Unwaith fydden nhw wedi dod i'w arddegau, fysa nhw wedi gorfod treulio mwy o amser yn troi i gwmpas um, gwaith domestig. Unwaith fydden nhw wedi stopio chwarae allan o'i brodyr a chwiorydd, fysa rhaid nhw fynd i wneud mwy o'r waith, gwaith yn y tŷ, swn i'n feddwl. A mi oedd gall yn rhan pwysig o gadw tŷ. Ysgwn i faint ohonan ni heddiw fysa wedi gwneud hyn yn dair ar ddeg oed ynde, yn tyfu fyny. Dim lot fawr. So mae lot o waith di mynd i mewn i hynny. Maen nhw werth um, gwybod eu hanes nhw. Ac fan hyn, dwi yn licio'r enghraifft o'r cwilt sydd gennym fan yna. Hollol, hollol ddiddorol. Reit, yn symud ymlaen. Dyma glytwaith gen Edrica Huws. Fi newydd ddangos sampler i chi, ac mae hwnna yn nodweddiadol o beth da ni'n ei gysylltu hefo celf benywaidd yn tydi, sef gwaith tecstiliau. Rhywbeth i gallu di wneud adre yn y tŷ. A dyma chi waith gan Edrica Huws. A mi gafodd Edrica Huws gyfle i fynd i'r coleg celf a gweithio fel arlunydd proffesiynol. Ganwyd Edrica yn 1907 A fi dreuliodd hi 2 flynedd yn Ysgol Gelf Chelsea ac ennill diploma o'r Coleg Celf Brenhinol. A gan weithio fel artist nes iddi briodi y cerflunydd Richard Hughes yn 1931. Yna, 5 o blant yn ddiweddarach, ac yn byw yng nghefn gwlad Sir Fôn heb ddŵr yn y tŷ na thrydan, fe drodd ei llaw at farddoni a dechrau casglu defnyddiau neu tecstiliau ar gyfer gwneud clytwaith. Roedd Idrika yn 51 oed pan ddechreuodd ei chlytwaith cyntaf, sef llun o dŷ gwydr, greenhouse, ac mi gymrodd hi flwyddyn i'w wneud o. Y sialens, medd hi, oedd cael sgraps defnydd i edrych fel cynrychiolaeth o'r pwnc, ond heb fod yn rhy debyg iddo. The scraps had to be treated like scraps, not like paint or mosaic. Roedd Idrika, fel nifer o bobl eraill sydd yn gweithio hefo defnyddiau, roedd hi'n mwynhau'r broses anodd a llafurus, gan nad oedd yn mwynhau peintio. Iddi hi, roedd trafod a thrin a defnyddio brethyn yn gynnes yn ei dwylo hi. Ac oedd o'n rhoi mwy o bleser iddi a peintio llun. So drwy wneud ei clytweithiau, roedd Edrica yn ymwybodol neu'n anymwybodol, yn gwyrdroi celf ac yn gwawdio ei esgus, mocking its pretensions. Mae'r clytwaith yma sydd gen i ar y sgrin yn dangos tirlun yng Nghymru. A mae wedi rhoi i'r llyfrgell gan ei mab, Doctor Daniel Hughes, cyn geidwad llawsgrifau'r llyfrgell. A dwi'n cofio siarad am y llun yma hefo Daniel Hughes. A mi oedd o yn hel atgofion yn cofio bod gen i fam sacheidi o ddefnyddiau o tecstiliau wrth ymyl ei chadair esmwyth. A fyddai hi yno fo yym yn edrych am y pishyn cywir o ddefnydd i'w ddefnyddio yn ei gwaith. Wan fe arddangosodd Edrica Hughes yng Nghymru, yn Ffrainc ac yn Japan, a mae hwn yn gatlog o'i gweithiau hi. Ac os gewch chi gyfle, edrychwch ar-lein am enghreifftiau eu gwaith nhw. Maen nhw yn fendigedig ac yn lliwgar, maen nhw'n tueddol o fod yn fwy lliwgar na'r llun dwi newydd ei ddangos i chi. Nawr, yn y llyfrgell, mae yna dros 700 o lyfrau lluniadu, sketchbooks. A maen nhw gan arlunwyr enwog ofnadwy fel Penri Williams, Kyffin Williams. Ond hefyd, maen nhw yn pethau, maen nhw gan arlunwyr mwy cyffredin, mwy bob dydd. A dyma beth sgynna i yn fan hyn i chi, sef casgliad, mae'r casgliad yma wedi'w ddigido, mae'r llyfr yma'n benodol wedi'w ddigido ac mae ar gael ar-lein i chi gael mynd trwy'r tudalennau. A be' ydi geiriadur wedi'i greu ar gyfer Eliza Pugh, Coch y Big, Clynnog, a mi oedd hi tua deuddeg oed ar y pryd. Rwan, yn y llyfr yma, mae'n cynnwys darluniau a geiriau pob dydd. Ac yn ddiddorol, mi welwch bod nhw yn Gymraeg ac yn Saesneg, so mi welwch chi fan hyn bod yna menyn, cloch, broetsh bach, y Beibl, y cneuen, a tylluan, a dwi'n cofio bod llew hefyd yna. Ond beth sy'n ddiddorol am hwn, pan dach chi'n darllen beth sydd wedi sgwennu ar ddechrau llyfr, bod Eliza Pugh wedi'w geni'n 1831, 'di marw yn 1850, unig ferch David Roberts Pugh, Coch y Big, ac Elizabeth Williams o Chwaen Wen, Sir Fôn. Roedd hi yn fyddar ac yn fud ers ei geni, ac oedd hi'n ferch hardd. A mae wedi rwymo gan Eben Fardd. Wel, mae'n debyg bod Eliza wedi derbyn ei addysg o gatre gan nad oedd system ffurfiol o addysgu plant byddar tan yr 1890au. Mae'r gyfrol hon yn brawf bod rhywun wedi dyfalbarhau i addysgu Eliza Pugh. So mae hon yn gyfrol annwyl iawn ac mae i'w gweld ar-lein ar wefan y llyfrgell os da chi eisiau mynd trwyddi. Mary Dilwyn 'di hon. A dyma i chi un o'r merched cynta ym Mhrydain i dynnu llun efo camera. A ma' 'na siawns cry mai hi oedd y Gymraes gynta i ddefnyddio camera. Roedd Mary Dillwyn yn un o bedwar plentyn i Lewis Weston Dillwyn a Mary Adams o stad Penllergaer ger Abertawe. A mae yna lawer wedi'w ysgrifennu am frawd mawr Mary, sef John Dillwyn Llewelyn. Heddiw, rydyn ni'n ystyried bod John Dillwyn Llewelyn yn un o ffotograffwyr cynharaf Cymru, ond mae hanes Mary a'i chamera wedi mynd ar goll. Roedd Mary mewn lle da iawn i fod yn rhan o'r datblygiadau newydd ym myd ffotograffiaeth. Penllergaer oedd cartref y teulu Dilwyn Llywelyn rhwng 1817 a 1936, ac a heb amheuaeth yr oedd yr ystâd yn ei anterth yng nghyfnod John Dilwyn Llywelyn a'i deulu. Roedd gan y teulu diwylliedig hwn ddiddordebau eang yn gynnwys seryddiaeth, botaneg, celf a ffotograffiaeth, a trwy ddiddordeb mewn ffotograffiaeth yr enillasant eu lle mewn hanes. Be sgynna i fan hyn ydy llun allan o lyfr ffoto album Mary Dillwyn. A mi gath yr, yr llyfr ffoto bach yma i greu o gwmpas 1853. Wel, mae hwnna'n gynnar iawn yn hanes ffotograffiaeth. Ac wedi greu gan Mary cyn iddi brodi y Parchedig Welby yn 1857. Ond bach iawn ydy yr, yr, yr album bach yma. Mae hi'n mesur 5 modfedd wrth 4, so mae'n mae bechan ofnadwy. A mae'n cynnwys 72 o dudalennau lliwgar hefo 46 o ffotograffau. A be oedd Mary wedi wneud oedd hi wedi glynu, wedi sticio ffotograffau i mewn yn yr gyfrol fechan yma. A mi nathon ni i phrynu hi mewn arwerthiant cyhoeddus yn 2007 am 40,000 o bunnau. A'r gwir ydy, yn yr arwerthiant cyhoeddus, nathon ni i cholli hi. Doedd gennon ni ddim yr bid ucha, a mi gollon ni hi. A mi roedd yr album bach yma yn mynd i fynd i ffwrdd dros y môr i America. Ond mi oedd hi mor bwysig oherwydd mae hi'n enghraifft gwych o ferch yn tynnu ffotograffau cynnar iawn yn perthyn i deulu pwysig yn hanes ffotograffiaeth. Mi allwn ni llwyddo i stopio um, gwerthiant yma a stopio y drwydded i allforio yr, um, yr album am, er mwyn i chadw hi yng Nghymru a'i achub hi mewn ffordd. Ond wrth gwrs mi roedd rhaid i ni hefyd ffeindio'r 40,000 i dalu amdano fo. A mi nathon ni lwyddo, mae digon pwysig i ni fod wedi gwneud hynny. So mae'n gyfrol fechan a mae Mary wedi bod yn defnyddio yr un broses a ddefnyddiodd Calvert Jones, sef proses oedd wedi ddyfeisio gen William Henry Fox Talbot, ffrind i'r teulu. Ac o fewn y gyfrol, mi gewch chi dudalennau sydd yn datgelu dipyn bach o fywyd Mary. Yn ddig i'r ffotograffau o flodau, o dols, adar ac anifeiliaid anwes, ac mi gewch chi bethau fel hwn, sef hogyn ifanc yn chwarae hefo'i gi. Ac tra o'n i'n edrych ar y llun yma pnawn 'ma, dwi'm yn amau os 'di dwy glust i weld yn y trailer bach 'na, ai cath 'di hwnna, neu mae jyst yn, yn ddigwyddiad. Ac wedyn mae gennych chi lun o Mary a'i dwy ffrind y fan hyn, sef Frances Denman a Dulce Eden. Ac maen nhw'n sefyll o flaen y plasty Pennill y Gaer. Mae'r lluniau hyn yn edrych mor naturiol, sydd yn dangos bod Mary yn awyddus i bortreadu ei hun hefo'i ffrindiau. Mae sôn hefyd bod camera oedd Mary'n ei ddefnyddio yn llai a bod yr exposure yn llai a falle bod hi yn tueddol o gael lluniau oedd yn, yn fwy, um, bod wedi ymlacio mwy yn nhw, oherwydd bod rhaid nhw sefyll o gwmpas mor hir. A hefyd dwi'n licio meddwl byddai hi fel menyw falle wedi gweld pethau dipyn bach o wahanol i be fasai brawd wedi gweld, so fysa hi wedi bod yn tynnu llun blodau. A yr doliau yma sydd yn dychryn rwy'n braidd yn dydyn nhw. So dyna chi, album Mary Dillwyn. Mae hwnna hefyd wedi'w ddigido ac ar y we i chi gael gweld y lluniau. Ond mae'n jyst yn dangos pa mor hawdd ydy colli album bach fel hyn. Chi'n gwybod, sa'i wedi gallu diflannu dros y dŵr. Ond mae hi mewn casgliad gyhoeddus rwan. Dwi 'di rhoi lluniau Frances Elizabeth Wyn i mewn. Mae hein yn gyfres o rhyw hanner dwsin o sketchbooks eto. A Beti ydy merch stad y Foelas, yn pentre Foelas, ger Betws y Coed. A mae hwn wedi tynnu sylw fi oherwydd mi es i'r ysgol gynradd ym Mhentre Foelas a mi fues i yn chwarae lot yng ngardd y Foelas a dwi'm yn amlwg bod fi wedi bod yn tŷ gwydr y Foelas yn, yn bita i peaches rhyw ha hefo'n ffrind hefyd. So oedd cael gweld rhywbeth mor lleol i fi mewn casgliad cenedlaethol yn rili, rili diddorol, yn wirioneddol diddorol. Rwan, mi roedd Frances Elizabeth Wyn, wrth gwrs, mi oedd ganddi hi y gallu a'r modd i deithio ac mi oedd hi hefo'r ddawn o dynnu lluniau hefyd. So fydde o gwmpas Dyffryn Conwy, mae gennych chi luniau fel hwn o'r côr o Wyddelan yn canu yng ngolau cannwyll gyda'r delyn yn fan yna. Ond hefyd dwi'n licio edrych ar hwn er mwyn gweld beth arall chi'n weld. Chi'n gweld yr patiau ar y waliau a y bwrdd, yr addurniadau. Jyst cael syniad o sut oedd tu mewn tai yn yr 1860au. Mi roedd Frances Elizabeth Wyn wedi gallu teithio yn helaeth dros Ogledd Cymru. Roedd gennyn nhw stad yng Nghefn Amlwch yn Sir Fôn. Mae yna luniau yn Lloegr, yr Alban a'r cyfandir hefyd. Ond fi edrych eto ar dolydd astell, mae yno heddiw wrth gwrs, ond dydy'r chwareli ddim yno heddiw. So mae hwn yn dangos rhywbeth sydd wedi diflannu erbyn heddiw. Dwi'n ffond o hwn oherwydd sawl gwaith fyddwn ni wedi trio croesi yr afon Gonwy ac wedi syrthio mewn fel arfer, ond dyma dwy fenyw yn mynd dros yr afon efo'r ci yn edrych. A dwi'n hoff iawn o hwn oherwydd mae yna ddau fachgen bach wedi gwisgo fyny fan hyn a mae'n dweutha chi bod nhw yn Nghefn Amlwch. Ac i chi bennod, dach chi yn cael llun yn ardal Capel Curig, Moel Siabod 'di hwnna, hollol gyfarwydd, so mae'n ma rili da gweld nhw mewn casgliad fel hyn. Dach chi'n cael syniad hefyd o sut mae'r lluniau yma wedi cael eu gosod mewn album. Ac i lyfrgellydd, be sy'n hynod wych am y gwaith yma ydy mae wedi rhoi enw, teitl a dyddiad i bob un ohonyn nhw. Ideal. Okay, ta. Augusta Hall ydy hon, yr Complicated to the Nobility and Gentry of Wales, Dillwisgoedd Cymreig. Rhwng Augusta Hall a Gwyddes Llanofer a Gwennan Gwent, wel fi'n cael ei nabod hefyd, oedd un o noddwyr pwysicaf diwylliant Cymru yn ystod y bedwaredd ganrif ar bymtheg, yn arbennig ym maes cerddoriaeth, dawns a gwisg draddodiadol. Ei ganed i deulu bonedd yn Sir Fynwy, ac er na siaradai Gymraeg, fe ymddiddorodd yn niwylliant Cymreig drwy ei hoes. Yn 1834, pedwar, fe enillodd wobr am draethawd ar yr iaith Gymraeg a gwisg draddodiadol yn Eisteddfod Caerdydd. Yn yr un cyfnod, dechreuodd ddefnyddio'r llys-enw Gwenynen Gwent. Fe gaiff ei chofio'n bennaf am greu delwedd o'r wisg Gymreig draddodiadol efo het, pais a bedgwn, sef dyma be da ni'n weld yn y llun yma. Dadleuodd yn ei thraethawd yn 1834 y dylai merched Cymru wisgo yn draddodiadol. Credai bod gwlân Cymreig yn ymarferol ac yn addas ar gyfer pob tywydd, ac yn amddiffyn merched rhag consumption. Roedd hi'n teimlo mor gryf am hyn, fel ei bod hi wedi perswadio neu efallai wedi gorfodi ei morwynion i wisgo'r wisg draddodiadol wrth ei gwaith yn Llanofer. Yn y llun yma, mi welwch chi gwisg Bro Gŵyr a Ceredigion. A mae'r gyfrol yma yn ddyfrlliw yn y llyfrgell gyda ni. Rwan, tan troi at Francis Williams. Ydych chi gyd yn gyfarwydd hefo Sir Kyffin Williams a bod gennym ni gasgliad helaeth gan Kyffin yn y llyfrgell. Yn arbennig ar ôl 2006, wedi farwolaeth pan ddaeth cymynrodd helaeth a hael iawn o waith Kyffin i mewn i'r llyfrgell. Wel, yn rhan o'r cymynrodd yna, mi o'n e dipyn o waith gan artistiaid eraill, ac un o'r artistiaid yma oedd Francis Williams, a oedd yn digwydd bod yn hen nain, yn hen fam-gu i Kyffin. Ac roedd ei hen nain a hen taid, a dwi wedi anghofio rhoi enw'r hen daid heddiw, mae gen i ofn dio'm hefo fi. Ond oedden nhw yn bobl nath sefydlu rhai o'r bade achub cynta ar Sir Fôn. A mi oedd Frances yn dipyn o fenyw oherwydd oedd hi'n arfer peintio y lluniau a'i gwerthu nhw er mwyn cael arian i brynu cychod. A mae sôn hefyd ei bod hi yn mynd allan um, ar gychod rhwyfo'n aml iawn i achub pobl oddi ar y môr. Um, so oedd hi'n gwerthu lluniau er mwyn codi arian er mwyn prynu y badau achub. Roedd ei gŵr hefyd y person lleol yn lliwio y bod yn batwyn i'r badau hyn. A mi gafodd y ddau fedal aur gan yr RNLI am ei ymdrechion. Dwi'n licio meddwl, gan edrych ar y lluniau yma, bod rhain wedi dylanwadu ar Kyffin Williams mewn rhyw fodd. Fod o wedi tyfu fyny yn gwybod am y lluniau yma a hanes ei, ei hen nain a'i hen daid. Mi oedd Kyffin yn licio tynnu llun y môr yn doedd, ac um, ro'n i'n isymwybod, dwi'n siŵr fod Francis wedi dylanwadu ar Kyffin. A dyma llun arall ganddi hi ym Nghastell Caernarfon o Sir Fôn. Dyma Gwen John, ac ddoe mi roedd hi'n ben-blwydd i Gwen John, gan iddi gan gael ei geni ar yr ail ar ugain o Fehefin Un. Mae hi bellach yn cael ei chydnabod fel arloeswr artistig gwych. Yn enedigol o Sir Benfro, dilynodd Gwen ei brawd Augustus i'r sled. Roedd ei dyfodol yn gysylltiedig ag Augustus, ei ferched a'i gyd-leisiau. Ac eto, roedd hi hefyd yn feiddgar hir a dwys efo'r cerflunydd Rodin. Yn 1942, yn anterth ei enwogrwydd, rhagwelodd Augustus John, hanner can mlynedd o nawr byddaf yn cael fy adnabod fel brawd Gwen John. Nid yn unig bod gennym ni luniau Gwen John yn y casgliadau, mae hefyd archif o lythyrau a dyddiaduron a nodiadau yn ymwneud â Gwen John yn y llyfrgell. Ac mae ymchwilwyr eisoes wedi cyhoeddi llawer o weithiau amdani yn seiliedig ar y ffynonellau. Dyma chi Claudia Williams, arlunydd adnabyddus iawn i ni. A themâu pwysig i ni i Claudia yw bywyd teuluol, mamau a plant. Gyda y clytwaith, fe barhaodd Claudia i beintio, a hyn yn aml iawn ar ôl i'w phlant fynd i'w, i'w gwlâu, ac ar ôl cwblhau y gwaith domestig. A mae hi ei hun yn nodi pa mor anodd oedd gweithio fel arlunydd ar ddechrau ei gyrfa. Dywedodd am ei phrofiad yn y dyddiau cynnar, I was stunned to find that I was overlooked by critics and writers. Bu Claudia a Gwilym yn byw yn Ffrainc am bymtheg mlynedd, ac yno fe gydnabyddwyd gwaith Claudia. Gan yn 1995 fe dderbyniodd Claudia fedal arian gan Academi Celf, Gwyddoniaeth a Llên yn Paris. Dwi'n licio y gwaith nath hi pan nath hi dreulio dipyn bach o amser yn ystod 1982 yng ngwersyll heddwch Comin Greenham. Ac um, dwi'n cofio gweld hyn ar y newyddion. Chi'n cofio oedd um, merched wedi penderfynu gwersylla tu allan i'r camp um, Americanaidd lle oedd y daflegrau niwclear. A mi oedd dipyn o brotestio am fisoedd os na blynyddoedd. So mae hwn yn fraslun o'i di baratoi tra yno a yr lliw er mwyn creu y gwaith gorffenedig yma. A mae hwn yn beintiad mawr iawn, mae dros 6 troedfedd. A mae presenoldeb iddo fo. Mae mor fawr, dwi'n newydd sylwi, dwi ddim wedi cael ei ffitio i'r sgrin. Unwaith eto, y testun arferol o mam a'i plant, ond maen nhw mewn cyd-destun gwahanol fan hyn, mewn gwersyll heddwch. John Thomas, y ffotograffydd, ac yn fan hyn mae gennym ni menywod llanc wrth y modd o'r ffotograffau yma. Jyst chi'n gweld eu gwynebau nhw a'r dwylo ydy cael gwaith caled, a mae pob esiampl o het wedi dod allan i'r llun. Mae'n siŵr bod nhw'n ei dillad gorau. Wel, pam bod John Thomas yn Llangeitho a pwy oedd John Thomas, wrth gwrs? Aned John Thomas yng Nghellan, yng Ngheredigion, yn fab i labrwr. Yn 1853, symudodd i Lerpwl i weithio mewn siop Asiant teithiol i gwmni oedd yn gwerthu deunydd ysgrifennu a ffotograffau o bobl enwog. Bryd hynny, yr oedd cyhoeddi a gwerthu ffotograffau bychain o enwogion yn fusnes llewyrchus iawn. Be faswn ni'n galw yn cardiau, carte de visite, ffotograffau bach ohonyn nhw. A pan sylweddolodd na cynlleied o ffotograffau o enwogion Cymru oedd ganddo i'w gwerthu, aeth ati ei hun i newid pethau. Dysgodd elfennau ffotograffiaeth ac yn 1863 dechreuodd dynnu ffotograffau o enwogion trwy wahodd nifer o bregethwyr adnabyddus i eistedd iddo. Meddyliwch rwan, pregethwyr teithiol fydden nhw yn bobl eitha enwog, nhw fydde celebs y cyfnod. So mi fydde tynnu lluniau nhw yn, yn ffordd dda o godi pres yn bydde, fydden nhw'n gallu gwerthu y lluniau. Bu'r fenter yn llwyddiant ac erbyn 1867 yr oedd yn ddigon hyderus i gychwyn ei fusnes ffotograffi ei hun, sef The Cambrian Gallery yn Lerpwl. Parhaodd gyda'r gwaith am yn agos i ddeugain mlynedd gan deithio drwy'r rhan fwyaf o Gymru yn tynnu lluniau o olygfeydd yn ogystal â phobl. So mae gen i lot o hwr o Gymru yn y casgliad yma, yn ogystal â phobl. Dyma chi merched Capel Garmon yn gweu sanne o flaen gât yr eglwys ar gyfer y llun yma, ac unwaith eto mae'r gwisgoedd a'r pob math o hetia wedi dod allan. Roedd wedi i John Thomas roi gorau i'w fusnes, prynwyd y casgliad o dros 3,000 o'i negyddion gorau gan O.M. Edwards ar gyfer darlunio'r cylchgrawn Cymru. Bu farw John Thomas ym mis Hydref 1915. Erbyn heddiw, mae'r negyddion a brynwyd gan O.M. Edwards yng nghasgliad y llyfrgell, a maen nhw wedi'u digido a maen nhw ar-lein i chi cael eu gweld nhw. Pegi Llwyd, swn i'n licio, os swn i'n gallu cwrdd Pegi Llwyd mewn mewn amser oherwydd mae 'na olwg cymeriad arni does? Wedi cael profiadau bywyd, swn i'n feddwl. A mae John Thomas yn ei disgrifio hi fel cardotes gyfrwys gall. A wedi cymryd dipyn o barswâd i dynnu ei llun, falle wedi gorfod rhoi ceiniog neu ddwy iddi. Ond oedd hi'n gyfrwys gall am reswm dybia fi. Siŵr bod hi wedi cael bywyd eitha anodd. Ac jyst dangos i chi fan hyn Cadi a Sioned o Llanfechell, Llanfellech, Llanfechell yn Sir Fôn. Mae John Thomas yn gallu perswadio pobl i dynnu llun. Ond wrth gwrs mae gennym ni gyd falchder pan mae'n dod i fod ar sgrin neu tynnu llun. Ac mi oedd o'n gallu benthyg dillad i bobl. So, nid fel hyn fysa Cadi a Sioned yn arfer cael ei gweld. Dyma sut fydde Cadi a Sioned yn ei ddillad bob dydd. A da ni'n cael ar ddeall bod nhw wedi gallu benthyg lluniau i'r ddwy er mwyn eistedd i dynnu llun efo John Thomas, a wedyn bydde fo wedi gallu perswadio nhw i dynnu llun fel yn ei ddillad bob dydd hefyd. Mae hwn yn gasgliad gorau o'i gyfnod o bobl. dillad i dynnu lluniau. Y chwiorydd Davies, Gwendoline a Margaret. Dwy chwaer o ganolbarth Cymru. Ac gafodd y ddwy yma gyfle i gasglu un o'r casgliadau celf gore o'r ugeinfed ganrif. Magwyd y ddwy yn Plas Dinam, Sir Drefaldwyn, ac roedd eu plentyndod yn cael ei ddylanwadu gan Methodistiaeth, gan ddysgu mai eu dyletswydd Cristnogol hwy oedd gwneud defnydd da o'r cyfoeth oedd ganddyn nhw. A mi oedd gennyn nhw dipyn o gyfoeth, oherwydd eu tad oedd yr Arglwydd Davies Llandinam, tirfeddiannwr a diwydiannwr cyfoethog iawn iawn. Fel merched ifanc, datblygodd y ddwy hoffter mawr am gelf a cherddoriaeth gan deithio yn eang yn, yn Ewrop. A gwasanaethodd y ddwy drwy'r Groes Goch Ffrengig yn ystod y Rhyfel Byd Cyntaf. Yn dilyn eu profiad yn y rhyfel, roeddynt yn benderfynol o fod eisiau helpu pobl eraill a bod yn Brotestanwyr ffyddlon. Ac yn 1920, prynodd y ddwy blasty Gregynog gan fwriadu creu cymuned celf a chrefft yno. Yno, roedd gwasg Gregynog a datblygodd y lle fel canolfan cynadledda a cherddoriaeth. Roedd y ddwy yn bencampwyr cyfleoedd diwylliannol, addysgiadol ac economaidd. Roedd ei athroniaeth a'i haelioni wedi cael effaith bellgyrhaeddol ar fywyd diwylliannol Cymru, sydd dal hefo ni hyd heddiw. Oherwydd, gyda'i gilydd, cymynroddodd y ddwy 260 gwaith i'r Amgueddfa Genedlaethol, gan drawsnewid cymeriad a safon eu casgliad. Ond mae yna hefyd gysylltiad cryf gan y teulu gyda y llyfrgell oherwydd enw ein prif um, oriel arddangos yn y llyfrgell ydy Oriel Gregynog. Ac fe adawodd y ddwy hefyd brintiau pwysig i ni yn y llyfrgell. Dyma chi un ohonyn nhw, um, printiau gen bobl fel Rembrandt, fel hwn y fan hyn. Whistler ac Augustus John ac eraill. Wrth gwrs, mae casgliad yr argraff, yr argraff wasg, y wasg argraffu yn y llyfrgell hefyd yn dydi. A mi roedd Margaret Davies ei hun hefyd yn peintio, a dyma chi enghraifft o ddarlun ganddi hi yn y casgliad. Ac yn ola, dwi am edrych ar Catrin o Ferain fan hyn. Mae'n lun cyfarwydd i chi, dwi'n siŵr. Mae'r llun yma wedi rhoi ar fenthyg hir dymor i'r llyfrgell gan ddisgynnydd i Catrin. A mae'n gyfarwydd i chi gan fod hwn yn gopi o'r portread o Catrin sydd yn yr Amgueddfa Genedlaethol yng Nghaerdydd. Pan gyrhaeddodd y bortread i'r llyfrgell, fe gafodd ein cadwraethwr peintiadau olwg arni, a gweld yn syth bod hwn yn llun hen iawn. Roedd y paent yn hynod hen, ac roedd yr arddull yn awgrymu hynny hefyd. Sydd yn gwneud i ni feddwl bod hwn yn gopi gafodd ei baratoi yn y stiwdio, os nad yr un pryd yn agos iawn at fersiwn sydd yng Nghaerdydd. Da ni'n edrych ar ddyddiad 1568. Byddai wedi bod yn arferol i weithio awr sawl copi yn y stiwdio gyda prentisiaid yn dysgu eu gwaith. Byddai paratoi copi i wahanol aelodau'r teulu wedi bod yn arferiad cyffredin yn y cyfnod. Roedd Catrin yn byw yng Nghymru oes Tuduraidd yng nghyfnod Brenhines Elisabeth y Cyntaf, a mi gafodd ei geni tua 1540 a marw 1591. A hi oedd unig etifedd stad ei thad yn Sir Ddinbych. Roedd hi yn ferch i Tudur ap Robert Fychan o Berain, Llanefydd, ac yn ôl y sôn roedd hi'n wyres i fab anghyfreithlon Aeddfed. Roedd fe briododd Catrin pedwar gwaith, gan wneud siŵr bod pob un o'i gŵyr yn Gymry cyfoethog efo cysylltiadau pwysig. Pam ddim, medda fi. Dyma chi sleid um, o llun yn dangos um, i chartre hi, Berain, yn Llanefydd, ger Dinbych. Rwan, fe gafodd Catrin chwech o blant a dros 30 o wyrion a wyresau. Gan ennill iddi yr enw Mam Cymru wrth gwrs, gan bod nifer o deuluoedd yng Nghymru yn gallu olrhain ei ach yn ôl iddi. Byddai Catrin yn ei thridegau cynnar pan beintwyd y llun yma, a mae'n debyg ei bod yn disgwyl ei ail ferch gyda'i ail gŵr yn y llun yma. Mae'r portread hwn wedi beintio yn feistrolgar iawn, a mae'n siŵr iddi gael ei edmygu yn fawr iawn pan ddoth adre i Gymru. Mi beintwyd y portread um, ar y cyfandir. Ac dyna i ddangos um, manylion gymerodd yr cadwraethwr wrth wneud gwaith glanhau a'r gadwyn chi'n gallu gweld, mae o wedi cael ei beintio yn fanwl iawn ac yn ofalus. A mi roi hwn jyst yn dangos yym oedd bod ni eisiau llnau ar Catrin hefyd, so mi o'n e farnish arno. Mae farnish yn troi yn frown gyda amser. So mi ddodd y farnish i ffwrdd yn cadwraeth. A mi welwch chi bod lliw y croen, mae jyst yr um, arddull a'r sgil i beintio fel hyn yn hynod. So mae portread y Catrin wedi cysylltu hefo'r arlunydd Iseldereg ar Adriaan van Cronenburg, a er mae amheuaeth i'r ddamcaniaeth hyn. Yn debygol, roedd hwn yn un o bâr o bortreadau fyddai wedi gomisiynu ohoni hi ac un arall o'i gŵr, Richard Clough. Mae Catrin yn cael ei phortreadu fel merch dduwiol yn cydio mewn llyfr gweddi, ac um, mewn ei llaw arall mae yna benglog. Mae'r penglog wrth gwrs yn symbol i'n atgoffa bod bywyd yn fregus. Mae ei statws a'i chyfoeth yn amlwg. Mae ei gwisg yn goeth heb fod yn or-gywrain. Mae gen i bedair mwclis o gwmpas ei gwddw. Mae gen i ddwy freichled aur o gwmpas um, i, i, um, i, i llewis sydd yn frodwaith cain ac yn dangos gwisg briodol ar gyfer gwraig masnachwr cyfoethog. So mae hwn yn lun sy'n dangos ei statws. Pam bod Gymraes wedi ffeintio ar gyfandir Ewrop? Wel, roedd ail gŵr Catrin, Sir Richard Clough, masnachwr cyfoethog o Ddinbych. Roedd o'n edrych ar ôl busnes Thomas, Thomas Gresham yn Antwerp. Ac roedd Thomas Gresham yn gweithio i'r Frenhines Elizabeth y Cyntaf ar y pryd. Yn y cyfnod yma, roedd Antwerp yn ganolfan ar y farchnad bwysig iawn i nwyddau ac i'r byd ariannol yng Ngogledd Ewrop. A byddai Richard Clough wedi bod mewn cyswllt cyson efo arlunwyr ac artis, artisaniaid Fflemeg. Gan feddwl am gysylltiad agos Clough hefo Thomas Gresham, nid yw efallai'n gyd-ddigwyddiad bod portread Catrin yn cynnwys y benglog yn y llun. Fe ymwelodd Catrin â Clough a tŷ Gresham yn Llundain ym mis Mai 1567 cyn iddynt fynd i Antwerp. Mae'n demtasiwn meddwl ei bod ei wedi bod ei bod wedi gweld y portread yma o Gresham gyda'r un symbol trawiadol. A mae hwnna wedi beintio yn 1544. Mae'r portread yma o Catrin yn un special. Ac yn ffordd, mae o'n hen, hen beintiad. Mae o'n dangos merch yn sefyll ar ei phen ei hun. Does dim llawer o esiample o bortreadau'r cyfnod yma o wragedd yn sefyll ar ben ei hunain. Mi fel arfer fysa nhw gyda'i gŵyr neu plant mewn grŵp o deulu. Mae o hefyd yn dangos merch o ddosbarth teulu o fasnachwyr. Um, oedd hi'n fwy cyffredin yn y cyfnod yma gael, os oeddech chi'n ferch ar ben eich hun, wrth gwrs, bod chi yn, yn frenhines neu'n perthyn i frenhines. Mae yna sawl llun o Elizabeth y cyntaf, yn does? Mae hwn yn fwy unigryw fyth, gan ein bod ni'n gwybod, mae Catrin o'r Erain ni, da ni'n gwybod pwy ydy, a mae yna lot o bethau wedi dogfennu, mae yna lot o waith dogfennaeth am Catrin. So mae hwn yn llun yr ydym yn falch iawn ohono. Dwi am orffen yn fama, gan obeithio i chi fwynhau'r cipolwg ar ein casgliadau. Roedd nhw'n 13 oed ac yn ymarfer eu pwythau yn hen nain i arlunydd enwog neu wedi gorfod benthyg dillad i dynnu eu llun. Maen nhw i gyd yn rhan o'n stori ni fel pobl. yn byw yng Nghymru. Diolch yn fawr iawn i chi. Ac nawn ni wahodd cwestiynau i mewn rŵan, ac tra 'dach chi'n gwneud hynny, ga i'ch atgoffa chi bod 'na gyflwyniad dy' Mawrth nesa, y 30 o Mehefin, am 5 o gloch eto, a fydd Rhian James, pennaeth archifau a llawsgrifau, yn rhoi cyflwyniad o'r drws cefn i'r ystafell ddarllen, sef taith archif drwy'r llyfrgell. A mae manylion ar ein gwefan ni neu ar tudalen Facebook y llyfrgell. A ga i'ch atgoffa chi hefyd, os gallwch chi lenwi'r holiadur adborth cyn i chi fynd. Ac rwan dwi'n mynd i weld os oes 'na gwestiynau. Reit, dwi'n gallu gweld bod 'na un cwestiwn wedi dod i mewn. Pam ei bod hi'n bwysig bod merched yn peintio yng Nghymru a oes digon nhw heddiw? Ocê, mae hwn yn destun sgwrs hollol, hollol newydd. Mae gen i sgwrs ar hon, falle dylwn i fod yn cyflwyno honno rhyw ddiwrnod. Mae 'na hanes difyr iawn i ferched yn peintio yn gyffredinol, ond hefyd yng Nghymru, a mae 'na hanes diddorol am oriel y Mostyn yn Llandudno yn cael ei sefydlu fel ymateb i'r ffaith nad oedd merched yn gallu dangos eu gwaith. So mae hon yn fwy na jyst be alla i roid fel ateb i chi heddiw. Ac os oes digon ohonyn nhw heddiw, wel mae yna fwy o gyfleoedd heddiw. So mae hon yn drafodaeth lot mwy eang. So mae hi'n bwysig bod merched yn cael eu llais ac mae yna fwy heddiw nag y fu, dwi'n siŵr. Dwi'm yn gwybod os 'di hwnna yn ateb, ond mae o'n faes mor eang. Mae bron iawn yn sgwrs arall. Oes 'na gwestiwn arall? Ble yn y llyfrgell ydych yn cadw'r gweithiau celf 'ma? Ma' 'ne bedwar storfa celf ac mae 'na dros 70,000 o luniau yn yr casgliad a mae 'na dros miliwn o ffotograffau. So da ni yn rhedeg allan o ofod yn rheolaidd iawn ac wrth gwrs da ni isio storfeydd arbenigol i cadw nhw. Rhag, da ni eisiau gormod o leithder neu, da ni eisiau gormod o dymheredd, da ni eisiau golau dydd i mewn, mae pethau'n gallu colli lliw. So mae yna bedwar storfa a mae croeso pan fydd y pethau dipyn bach mwy normal arnon ni, i chi ddod i'r llyfrgell a cael taith o gwmpas i weld yn storfeydd ni. Da ni'n croesawu hynny. Ond mae nifer o'r gweithiau wedi cael eu digido ac maen nhw ar gael ar-lein i chi gael gweld nhw. Oddi ar yn gwefan yn ni. A hefyd mae Art UK wedi dangos detholiad helaeth hefyd. A oes yna female Welsh photographers? Oes. Mae'n sicr mae yna ffotograffwyr pwysig iawn sydd yn fenywaidd yn y llyfrgell hefyd. Os ydych chi isio gadael eich manylion efo fi, dwi'n gallu gweld eich enw chi fan hyn, mi alla i rhoi chi mewn cyswllt gyda'r curadur ffotograffau. A mae o'n rhywbeth da ni'n gwneud mwy a mwy ohono fo, ydy cael mwy o amrywiaeth yn y casgliadau. Cwestiwn anheg, beth chi'n hoff waith gelf chi yn y casgliadau? O'n i'n disgwyl at y cwestiwn fel hyn. Allan o'r cyflwyniad yma heddiw, mae rhaid i mi ddweud y gwir, dwi'n licio yr pethau mwy cyffredin. Chi'n gwybod Mary Jones 'di gwneud ei sampler, a chi'n gwybod chydig wyddai hi bron i ddwy ganrif wedyn bod ni yn edrych ar y gwaith yna. Chi'n gwybod, dwi'n licio'r pethau bach fel yna. Eliza Pugh, jyst tamed bach o fywyd person canrif a mwy yn ôl yng Nghymru. Dwi jyst licio'r storis bach yna, ac swn i yn hoffi peiriant amser i fynd yn ôl a jyst gweld sut oedd pobl eraill yn byw. Ond dyna ni, dwi mor lwcus yn cael gweithio yng nghanol casgliadau fel hyn, a rhywun sydd yn hoffi hanes, mae jyst yn lle delfrydol i fod, yn dydi? Oes gennym ni ychwaneg o gwestiynau? O, oes, mae gennym ni. Oes esiamplau o waith Brenda Chamberlain? Oes, mae lot o esiamplau o waith Brenda Chamberlain. Mae yna beintiadau yn ogystal â lot o sketches, ac os dwi'n cofio'n iawn, mae yna lot fawr o bethau nath hi yng Ngroeg gyda ni. So unwaith eto pan fyddwn ni yn ôl yn agored, mae croeso i chi ddod i mewn i'r llyfrgell. Peidiwch ag anghofio hynny. Mae croeso i chi ddod i mewn i'r llyfrgell i, i weld reit yna. Maen nhw'n perthyn i ni yn dydyn nhw, a da ni yno i'w cyflwyno nhw i bobl Cymru. Ydy'r Llyfrgell Ieithyddol Does the National Library have a collecting or exhibition policy regarding gender and think about Tate striving for gender parity policy, for example? Oce, okay, mae gennym ni polisi datblygu casgliad. A dwi'n meddwl bydd rhaid i ni edrych mwy ar amrywedd sydd yn y casgliadau. Mae hyn yn golygu gender ond hefyd pethau eraill hefyd. So Dwi'n meddwl bod 'na bwyslais yn mynd i fod yn sicr i ni gael mwy o amrywiaeth yn y casgliadau ni, yn arbennig yng nghyd-destun yr oes heddiw. Oes gennym ni ychwaneg o gwestiynau? Yn hoff arddull celf? Mae hwnnw'n gallu newid, a dwi'n meddwl bod hwnnw wedi newid dros y blynyddoedd, a dwi'n meddwl bod hi'n deg dweud fod siarad hefo yr arlunydd, os yn bosib, ydy'r ffordd ore i, i ddod i hoffi a deall celf. A dwi'n gwybod bod hwnna'n yn, yn um, ateb, o, oh, di hwnna ddim yn bendant, ond da chi'n dysgu bob tro da chi'n edrych ar ddamid o celf, ac falle dim bob tro ni ddallt o. Ac os da chi'n digon lwcus i allu siarad gyda yr arlunydd i gael trafodaeth am y peth. Falle dyna ydy celf, ydy gallu ymateb a cael trafodaeth. Dwi'm yn meddwl bod chi fod i hoffi popeth, dydy hwnna ddim yn normal i hoffi popeth na chdi. So, ie, yeah, dwi'n gwybod hwnna'n ateb. Gwersyll Greenham Common, reit. O ystyried eich bod wedi dewis Claudia Williams, gwersyll Heddwch Greenham, o blith ei holl waith, ydych chi'n pwyso ar artistiaid benywaidd heddiw i gofnodi digwyddiadau gwleidyddol ac amserol tebyg heddiw, fel ymgyrchoedd iaith, Black Lives Matter a pham? Mae isio cofnodi yn bywyd bob dydd ni, oherwydd dwi newydd bwysleisio, dwi'n hoffi be oedd Eliza Pugh wedi gael fel geiriadur darluniadol a be oedd Mary Jones yn neud. Mae'n bywydau bob dydd ni yn hanes cymdeithasol ni. Dyna sy'n bwysig yn ben ni sydd yn creu y darlun mawr yma. So mae'n bwysig bod pawb yna ni, pwy bynnag yda ni, yn creu y gwaith. Ac hefyd, mae gen pawb yna ni ogwydd gwahanol wrth edrych ar ein bywydau. A dwi'n meddwl bod y cyfnod yma rŵan lle mae pawb dan glo wedi gallu canolbwyntio ffordd da ni'n gweld pethau falle, yn dydi? A pam bod o'n bwysig? Mae'n bwysig i bobl gallu cofnodi. Dwi'n meddwl bod ydy o'n haws cofnodi heddiw, oherwydd da ni gyd yn cario camera hefo ni ar yn ffôn yn dydan ni. Felly, yndi, mae'n bwysig bod ni yn cofnodi oherwydd i haneswyr byth, chi'n gwbod, ma' 'na wastad haneswyr eisiau gwybod yn hanes ni yn does? Ac y mwya 'dan ni'n gallu cofnodi, hefyd ma' gynnon ni'r gallu i wneud hynny heddiw yn does? Pwy bynnag ydan ni, pwy bynnag ydan ni. Ocê, dwi am orffen yn fan yna, a diolch yn fawr iawn i chi am eich gwrandawiad. Hwyl fawr i chi.